sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga impormasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang panguntuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Nyato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Nyato. Bayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makikaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela, samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Good morning! I'm gonna knock on your door, ring on your bell, tap on your window too. If you don't come out tonight when Good morning po, Luzon, Visayas, Mindanao. Ini po ang programang Aramon Nyato sa Radyo DCGB. door 729 kHz sa bitan ka mga radyo. of the town you Nahiling, nadadangog sa DCGB News Online Facebook page. Siring man sa satuya pong DCGB with me. Live Ligaspi YouTube channel. Just say no, Asin po sa DCGB Live app. let's count kisses instead of count. Ako po ang sa lingkod, Mardela dahil iba sa dit sa napiratian. Iba na po kita hanggang 12 o'clock sa mga istorya, pangyayari sa palibot. Siyempre, aldo po nga ng Miyerkules, petsa 14 na sa bulan kan Mayo 2025. Bispiras sa Pawa. Bispiras dyan sa Barangay San Isidro sa Santo Domingo. Asin sa iba pa po ng mga tugang na may okasyon sa aga. Good morning sa inyo. Door, ring on your bell, Ibus sa nangaya okay na. window too. Yaon man mga tugang sa technical side, kasabay ta, katuwang ta mga tugang Chief Ramir Tanay. Knocking right Siyempre sa DCGB Social Media Department, kasabay ta po dyan sa buya pong IT. out your Jerome Nico Martinez. the town you Dyan sa newsroom, Papa Mars Angels, kasabay natin yan sina Jenny Matthew Balyaran at si Ciara Meliron. Sa DCGB News Online Facebook page, saan po dyan nag-update. Kuya pong Bagiriba, sleep. si Brad Jimos Barrios. Counting sheep. Kaluwa sa Mega Boss Patrol. Napadagos pong pangangalap ng mga istorya at ang aning may balangibog sa banwa na sinmapukawan mga turog sa pansitan. Gonna Yaw dyan sa muyang pag-iriba ang sa muyang Chief of Reporters, Field Commander Jimmy Nasalita. Diyan po sa 3rd District. Sa 1st District, kasabay tapos dyan si Paling Jomar Bien from Santo Domingo to Tiwi. do you do? Yaw man si partner Al Armario. Diyan po sa City Hall at sinasasur na party ka mga barangay sa Ligaspi. Si Joshua James Bino. Yan po sa Daraga area. Angel Mustasa, yan po mga tugang sa Regional Center site, asin sa Ligaspi 4th District. Katang si Karen Ala, yan po sa Let's count kisses instead of counting sheep. Capitolio Provincial. Okay. Asin sa mga pagtaraning na mga opisina po dyan. Henry Daboy Mata sa mobile. Ang sa muyang mata ng DCGB sa kalsada. Kami po kabos, mga kalbayan, minasaludar, minapabiling sa Ramabang Morning. Hay man kamo niyan sa mundo, sana po okay kamo. Hello kay Sir Jeff Santos dyan po sa Queensland, Australia. Ringing down, Siring man si Sir Banjo Barrios 43002. ringing down, Dyan po mga tugang sa Alaska. ringing. Si Sir Arvin Balaoro, nakantabay mga tugang habang nagpipreparar bago maglaog sa opisina. Dyan po sa Dubai, 43016. Door, ring on And siyempre, you in. si Bing Buen Bores nakantabay po dyan sa San Isidro sa Malilipot. When the moon Kuya man nakantabay si Kuya Bob Nakandano sa San Lorenzo sa Tabaco. gonna knock. Asin siyempre si King Rinaldo, the weatherman. Kasabay niya dyan mga tugang sa Say, I'm gonna Bunker Hill sa Bangkinuhan. As in, siyempre, The Wanderer. Kasabay natin dyan si Jeril Aranya. hey little girl,
kompleto ng tropa. Yan po sa Makakay, yan, mga fans na mga sadit sana, pero yan fans club. Yan dyan si, ayan, si Bracadio, si Joel Barameda, si Chamameng, good morning. Pero man si classmate na Noel Bismonte, good morning. Classmate, good morning. Long time no see, long time no hear, long time no shot. Ang mga nasumansyon mo. At saka siyempre, kay Ate Nits na Barcenas. Sa indo mo ka, boss, dyan sa tropa, si Kuya Rohel na, ano yan, Baranda. Tapos na Baranda Clan, dyan po sa San Pedro. Sa Makakay, good morning po sa indo ka, boss. Welcome to the show. Okay, so boss mo nagantabay, mga kabayan. Tapos na ang ano yan, pag tinula, magsira naman kita. mahal lang marakalon niya. Yan mo tabi. Tapos naman garo ang Jurabox Festival. Matindi. Matindi sa mga kaganapan sa palibot. Yan, ano. Okay, nakikita ko kay itong, ano yan istorya sa kuya kan amigo ko. 500 na ang pork chop. Jugun mo. Di ba sabi kan Department of Agriculture, base sa pinaluwas mga tugang na sa indang MSRP, yan, na dapat yung magkakawat sa arog kani ang presyo hanggang 400 na. 380 to 400 yan ngayang karning baboy. Adi. Pero may 500 na na pork chop. Yeah, man na rin pisong kayo niyang gupad talaga. Bata, tsimpong piristahan na naman ngunyan. Tamayo baga, piristahan. So yan ba nga tugang ang medyo kunyan? Mamundo pangyayari, ano? Dapat dugangan tan mga pagataman ta. And yan ang dapat natawan ng ngunyan ng atensyon ka sa tuya po mga tugang na mga nailihir, both local and national. Kung paano ito matabangan ini pong mga producers tanim pagkakan. Mga farmers, mga fisher folks, as in ini pong mga nasa livestock, including mga sa poultry, na mabababa lamang nindo ang presyo, mga tugang kan mga pambahog. Kan abono sa pananom, asin sa mga livestock, asin sa mga poultry, yan, tabi, mga tugang. Yung pagbaba kang presyo kan feeds na mahal ng maray. Batang yan, mahalon naman ang litson. Tapos so feeds, mahalon. Sana maka-device ka mo nin pagi maprograma na makagibonin local pero matibay na pambahog mga tugang sa satuyang mga hayop. Ako bilib din nga na ako rin kay Sir Marlon Longabella kan Lakay Kalikasan Farm mga tugang dyan po sa Daraga. So tatay ni Attorney Christine Longabella, si Lakay. Padagos sa iyang pag-adal dyan po sa iyang Learning Sector Agriculture. At ano na nga pala yan Agriculture Practical School. Kunyan yan pag-adal na kung paano na makagian-gian sa pambawag. Yung ginamit niya, pig-adalan niya itong soldier black soldier fly. Yan, na minataw nin dakulang protina sa satuya po na mga ataman, and including pati abono man mga tugang sa mga pananom. Okay? Nagigibo ng mga paagi para sana marekonosir kan gobyerno ta, both local and national, ning mga ispersos ka mga ka-farmers ta, na makatabang asin mas padakulo pa ang produksyon ta. Yan ang kulang ta. Yan ang kulang ta. Kung paano mapadakulang produksyon kaya ng mga pang-abono na pwedeng may tao o masubsidize sa mga kababayan ta, mga feeds na pwedeng maitaong masubsidized man, tanganing dahil man umabot kita sa puntong arog kayo ni, kaya mahalo ang magpigobarakal mga kakakanon dahil po sa mahalang inputs. Diba?
So kung wala na inputs, natural, mabawi para makabalik sa kapital. Tangani po na madagdagan, as in lumago, yan po sa indang mga pinagpupundar. Kundi talaga pong yan ang medyo masalimuot na pangyayari. Di ba? So the best, sabi ka yan, is not importation, kundi maggibo ng sarili mga tugang na production tanim pagkakan, production taning abono, production tapo ng mga pambahog sa mga tamanta, tanganing di kita magulpe. Iyo, available man sa mga materialis, dyan kay puwan lang mga tugang na tabangan kang gobyerno na makakonsigir ng gamit, makakonsigir ng kapital, as in siyempre yung technical know-how. All in one. Sabi nga ni Ken, tangani pong day masala ang satuya po ng mga kababayan sa paggibo kan mga dapat nindang gibuhon na pampakusugan sa pong mga hayo pasing ka mga tama na mga pananom. Ayo. Alright, dugaan tapo na istorya. Mga tugang alipin yan sa luwas. Nasa linya na ang storya pong partner. Ang lalaking hindi nagbabago ang tamanyo po kayo sa good sa ngunyan. Partner Alal Mario, good morning, pare! Sakto, partner. And sa imong sinabi, and maging ang tema tangunyan na feedback man sa tuya kan mga paraoma paratit na gusto maninda mamatian an pagpadaba kan mga bagotang ilihidong opisyal oras na sinda makatukaw na yan sa sindang pwesto. Yan mga nakakabot man sa tuyang reaksyon at mga nakakaorontang paraoma paradati digdi sa mga rarayong barangay dahil kan campaign period parte ni kan sa indang ipinangako na tatarabangan ang mga paraoma paradati na magian-gianan sa indang mga basic na pangangaipo tangani na mapakusugman ang production. May mga inot naman na tabang na gobyerno, siringkan mga abono, ano ba, nagkakatarawan man kay gamit panglati, gamit pang-uma, alagad feel ninda na kulang pa ini partner para lalong mapakusog ang production. Siring ka sa mga ipinangako na irrigation, kan mga inot pa, ingon yan naiidaw na yan kan mga paraoma dahil garo atrasadong maray ang implementasyon sa mga irrigation na project. Kung eleksyon na naman lamang asin otro taon sigurado iba na naman na budget ang mangyayari alagad sa mga inot pa dahil man masyado napipiling ko yan kaya yahom na kulang challenge man sa mga bagotang ilihidong opisyal na sana matawan talaga na atensyon seryoso ini mga paraoma para sira dahil ini ang feedback na gabot sa tuya kunyan digdi sa mga rayong barangay asin coastal na iyo man talaga nasa indaman sa ng simpleng kaganan sa gobyerno lalong-lalo na sa mga bagong ilihidotang opisyal. Roger. Partner informasyon pa digdi sa Southern Part kan Legazpi, Alarmario, DCGB. Thank you very much, Partner Al. Ayan po tabi, yan, mga kabarangay, mga bagong ilihido. Yan, ihanda ang mga programa pagtukaw nindo formalmente sa Hulyo 1. First day of office, mga tugang, kang mga, mga bagong ilihidong opisyal. Alright, hello kay Maria Jose Batalya. Happy Fiesta ngayon sa Imalnod, Legazpi City. Uy, Fiesta sa Imalnod And then si AJ Napire Orbigo, magandang tanghali ngayon, Sir Marian. Magandang tanghali din po sa mga suki natin, mga tugang all over the world. Para po naman sa mga nag-aantabay ka mga pangyayari pa. O, sige po, tabi. Sa mga senior citizens, may pinagbibilog mga tugang na programa, ining National Senior Citizens Commission, National Commission of Senior Citizens. Ang sabi, mga tugang, isusulong nindaan digital literacy para sa mga senior citizens, yugununon mo. Para nga sa mga may edad na,
pigsusulong kan National Commission of Senior Citizens and Digital Literacy para makasabay ang mga ini sa makaskas na dalagan kan teknolohiya asin makaibitar mga tugang sa panluloko online. Oo nga naman na di. Diba? So, kasubago, sinabi ni National Commission on Senior Citizens Commissioner Dr. Mary Jane Loreche, nakatuwang kan Commission ang Department of Information and Communications Technology o DICT na ipautob ang mga programa para po sa mga lolo asin lola. Ang sabi ni Loreche, igwa ngayang nasa 9.5 million na senior citizens ang nakarehistro na sa database kan DICT. Uy, kasama na ako dun na. Habang ang NCSC, o ini pong National Commission for Senior Citizens, may pikakarkulong 12 milyones na sa indang record base man sa datos kan Philippine Statistics Authority o PSA. So halos kunya na dakul pa lang sa PSA nasa 12 milyones pero nakapagparehistro pa lang duman sa database mga tugang kan senior citizens. Kunya pa sana 9.5. Mag-try ano po kamo, mag-log kamo duman sa NCSC website. Mag-register po kamo duman tangani na mas madali ang pagkomunikar sa indukayan po na NCSC. Madali man sana po ang pagrehistro duman. Ang sabi, mga tugang, pagbibiyon kan duwang hensya ang mga impormasyon para makabilog nin sarong komprehensibong registry kang gabos na senior citizen sa nasyon asin maplansa itong mga programang pangsalud para sa mga ini. So, mga importante daw, maraman ang mga pangenot na pangangaipo ka mga may edad na o mga seniors, lalo na pag-abot sa salud, asin mga bulong o maintenance. O, yan po tabi adi. Dapat makaukod man ngaya magpurupindot sa mga lola at lola ta. Diyan po sa mga digital literacy, yan naman ang pinagsusulong. Adi, para dyan sa mga kabarangay niya to. But anyway, naman sa mga kababayan, mga tugang, pag hindi natin alam, huwag tayong basta call a friend. Kaya, ano yan, yung kasaba ninyo dyan sarong, mag-apot ka mo tabi. Di basta tadakol mo niya ng mga loko-loko. Dakol mo niya pag nakasiro ng pagkakataon naman loko, talagang titirada ninda yan. Kaya po tabi, diba sa mga kababayan ta, mag-ingat tabi mga kapako seniors. At saka dahil mainit pong baray ang panahon, maglikay-likay kita tabi sa tuya na pagluwas-luwas. Lalo na ngunyan na alas 10 na, kalma lang kita muna sa bahay. Chill lang muna tayo dyan. Hanggang mga 3 o'clock o hanggang 4 o'clock. After that, saka na, medyo malipot na. Dahil maglingaw na magkaon po ng masustansya. Pag sinabing masustansya, dahil man po nangangahulugan na mahal. Kaya marami dyan sa ating paligid. Kaya nga piging ganyotan na magkaroon mga tugang ng ano doon nangyari na kay itong programa mini programang Pigbobilog mini Sir Marlon Longabela. Mano mo duman sa pagtanong na ituturo para sa mga senior citizens exclusive. Yan. Di ba? Tanganing malibang. Darang po rin doon ang pagtanom, mga tugang, yung farming or gardening. Nakakalibang po yan. Nakakabawas yan ng stress sa mga kababayan natin, lalo kung mga seniors na. Nakakabawas ng kabagutan, di ba? Yung naiinip ka, at least may pagkakabalang ka, at saka nakakapag-boost mga tugang ng moral, lalong-lalo na kung nailing mong marirahay na sutalubo kan sa imong mga pananom. Ayan, di ba? So, it's high time mga tugang na maturuan man talaga sinda. Ba-involve ka mo dyan. Sabi nga ni, bako man po, bako man mapagal ang bagay na yan, luway-luway sa naampahit. Yan, di ba? Alright. Good morning kay Sir Noel. Yan. Sabi ni Sir Noel na Manalo, Sir Mardit, pansirangon yan. Taday pa siguro naglalawod sa iba. Tamay tada pa. Ay, true ka dyan. Correct ka dyan, partner. O, tunganin sa ikuduran kong tuba.
pasisya na nga Sir Marta, nga naglaog sa workers na nagalat kang ayuda, ang nagalat kang, ano to? Paipit. Ngunang garota, nakakuha ng paipit, tiguubos pa na. Kaya natinggas sa sakuyang ko niya napundo sa sakuyang therapy, kang kunyan, kang tuba. Ayan, Sir Edwin, baka pag mayroon na stock, dala na lang po dito sa station. Basta morning lang tanya akong kita digdi. Tangani na padagos na sa tuyang therapy. Mahirap man talaga sa lawas. Di ako masyado bigatagin sa kuyang problema sa mga bitis at sa kasuk-kasukan. Ayos. Sabi digdi, Sir Noel, so kakakaon nga karne tapos sumahal ka mga presyo, abi daw nga Sir Mar, kung dahi ka kaan ma-high blood. Yan po tabi adi. Duman sa mga kababayan ta, even yung yung tinapa, mahal talaga, pamahal ng pamahal ang mga barakalon ta. Although, duman baga sa pag-aadal kan Philippine Statistics Authority with regard to inflation sa Bicol, nagbaba da po kita rin, nasa 1.6 na. Compared duman sa iba. Okay? Hello kay Sir, Sir Mark Andy Marbella, ang dabis-dabis kong amigo, mga tugang pamayukan, kalinisan, kaayusan, diyan po sa tuyan pong sa city, naglibot sinda kasudma, klinir mga tugang kunyan, ang mga tinampo, baad mo niya, maglilibot naman po mga ini para i-clear yung mga tarpaulin na kinurutay. Although tinawa na po ning abiso kang COMELEC sa mga kandidato na daugman o nanggana na may 5 aldaw sinda bago mga tugang para tangkason. Iyan po na mga tarpaulins nilang kinurutay, yung mga campaign materials na kinurutay. Otherwise, pag inignore ninda yan, mayroong election offense na pwedeng maisangat po sa inda. Kaya magsunod na tabi. Ayan, good morning tabi sa Indo, Sir Andy. And padagos lang ang sa tuyang pagtugay dyan sa tuyang pong palibot. Ayan, okay? And si Clyde at Aiza, good morning tabi. Sa imo, Sir Clyde. And salamato na maray sa padagos sa pagantaway. Okay? And sino pa? Ito, si Councilor-elect. Councilor-elect, Joey Maristela. Gano'n mo. Na ang sabi ni Councilor-elect, Joey Maristela dyan po sa Santo Domingo, yan nga partner na pigtukar mo ang programa ko. Sana nga itaw sa kuyang komite. Yan, sa kunyan yan sa pagturo ka uninda, komite sa sangguniang bayan. Iyo partner, pakusuguntang agrikultura. Turuang-tuwangan tayo yan ang pwedeng makasalbar sa satuyang mga kababayang nagtitios. At hilingon ta dyan ang kunyan. Minsan maugma ka man na hiling-hiling ka magsaod-saod dyan sa tuya sa Santo Domingo. Sabado pa sa namin nagralatag na. Kaya lang siyempre medyo dahil sa kakulangan mga tugang kang produksyon, medyo may kamahalan yung iba. So padakulon tang marayan na bawat hapag mayroong pagkain, yung sobra yan ang ipabakal ta, di ba? Na maging sufisyente kita dyan mga tugang sa agrikultura. Sige lang tabi, mate. At tuwang-tuwangan tayan pag nagtukaw ka na. Alright. Papa Mar, pakibanggit man ang reunion sa maabot na Sabado. Ay, pangyari. O nga pala, Sa Batch 80 kan Santo Domingo Barangay High School, nangunyan po Santo Domingo National High School na. Igwa po tabi kita na 45th anniversary reunion. 45 taon na pala akong nagkagraduar sa high school. Ganun na pala tagal. And
45 years. Ha? Igo po kita nin tiripon sa maabot na Sabado. 6:30 o 6 o'clock yata yung or 6:30 may misa diyan po sa Santo Domingo Parish of Guzman. Yan. Nganing mabindisyonan kita bago kita mag-urugma. Yeah. And after kang misa, sabi ko din, kita magmurotor kita sayang, pagurang na kita, para murotor kita pasarali sa tinampo. Diretso na kita duman, mamarakaw. Duman kita sa Catchills. Duman kita sa Catchills. May maray naman pala na building dyan na pwede pagtipon-tipunan kinakul na mga katauhan. Ayos naman. Tsaka, ang bintay dyan, pwede ka magpaluto anytime ng pagkakan. O di kita magparakiter kidaraking mga gamit na to, gurang na. Pagkabot maturo ka sa mga arranges na kita, pagkatapos maprograma kita, magkarawat-kawat yan, ayun na, ano ba? Yung mga seniors, di ba? Yun lang po yung deadline kang contribution na 300 months na. Pero kung may sobra ka mo, tamayaman-yaman ka mo, dakon ka muna akong paipit, dagdagan nindo. Basta minimum 300, di ba? Pwede nyo sa GCash, yung country silerta, si Annabel, o kaya naman, pwedeng ilabit nyo sa kaibanan tang may GCash, or pwedeng duman kay, sa Saud, di ba? Diyan sa Saud, baga, kay Badit, may kabayang itang parating diyan kay Badit, o kay Pading Alex na Kalyeha, Pading Alex na Balyata, no? Ibigyan nyo dyan, para reglado na, ha? Okay, ngani na, yan, makatipon-tipon kita ki pampremyo, tapos pangdagdag duman sa pagkaon. Ano? Okay na? Nganing magturo parang kita sa Sabado. Hektik ang schedule ni Papa Mar. Pag Domingo, Pitsa 18, yung Kabalikat Civicom 430 sa Rombangi Base Chapter, masilibrar kan sa muyang 25th anniversary kan pagkakamok na kan Santo Domingo ang KB 430 Santo Domingo Albay Chapter. Adi, mga grupo ng mga voluntaryong nagraradyo na laging pinapagalitan ng mga asawa at ng girlfriend dahil inuuna ang pagsilbi sa bayan kaysa sa kanilang pansariling kapakanan. Mga voluntaryong walang pera pero patuloy na naninilbihan. Yan. Maraming salamat. Mabuhay kayo. 25 taon na kita. Petsa 18, may coastal clean-up tabi kita dyan sa Palipasan. And then after that, maduma naman kita sa Corocarigos. At saka Tripon-Tipon. Okay? Tangani pong maging ariglado naman. Okay? Alanganong kaya na Lunes, kita mag-celebrate ka sa tuyang anniversary. Pitsa 19, birthday ni Lolo Potenciano Gregorio. Yan po yung kompositor ng Sarumbangi. Kaya lang because of the election spending ban, day po kita ngunya ng selebrasyon dyan sa munisipyo ng Kunyan, sa lokalidad taning Sarumbangi Festival, di ba? Inoktaba na po muna yan, ni na Mayor June. So, day man kita pwede Lunes, kaya ang ma-celebrar kita katong anniversary, advance ta, Pitsa 18 tabi, no? Kabalikat Civicom 430 Sarumbangi Base, Santo Domingo Chapter po tabi. Okay? Good morning po sa indong mga ka-41s. Okay? Alright, mga kabayan, standby lang po. We will be back for more stories. Tignan sa ilalim ng cap o selyo ng Ginebra products at i-claim ang price sa partner outlets. Runs from March 15 to July 31 per DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Gin is in! Gin to win! Gin's Tanalo sa One Ginebra Nation. Promo runs from March 15 to July 31, 2025 for DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasintahan
pagkalibagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsos ning mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang consumer at negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Guys! Bakit ang sarap mag-shot ng Red Horse Super? Kasi bawat shot, kasama ang tropa. Red Horse Super, ang shot ng tropa. Pinalakas na tropa, pinasuper na Red Horse. Drink responsibly. Mga tropa, i-like at i-follow ang Red Horse Super sa Facebook. Shot na! Drink responsibly. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Oras 5 minutos pasado alas 11. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Nagtutubod si Senador Ronald Bato de la Rosa na may epekto sa pag-itaas kang sa iyang boto sa katatapos pa sa na 2025 midterm elections ang nangyaring pag-arestar kay dating Presidente Rodrigo Duterte. Sa pinakalitas na bilang sa pagkasenador, mantinido sa ikatulong pwesto si de la Rosa. Sigun kay de la Rosa, ang pag-angat niya sa resulta kang eleksyon may magabat na katrokis, asin iyo ini ang katalingkasan ni Duterte. Sinabi niyang halangkaw na botong naresibi niya, iyo ang boto kang pagprotesta o paghiro gikan sa mga kababayan na naagrabyado sa kinamumugtaka ni dating Presidente Rodrigo Duterte. Nagpasalamat naman si De La Rosa sa mga nagsuporta sa iyang ngunya na eleksyon dahil nagbungaan sa iyang guerrilla style na sa iyang pagkampanya apisar kang dipisil na makakuaning suporta asin makasabay sa pagkampanya. Yan na pang alas 11 barata hali sa Newsbase. Ini po si Jenny Bayaran, Marina Aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Optin Lutein Capsule, alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Liver Aid Silimarine Capsule, ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Artisan Joint Supplement, bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ako si Rial. I used to be a McDonald's crew. Ngayon, film director na ako. Ako si Tess, McDonald's crew noon, Assistant Vice President for Operations na ngayon. Ako si Cha, former McDonald's crew. Ngayon, professional volleyball player na. Ako si Eric. Nagsimula bilang crew. Ngayon, operations manager na sa McDo. Dahil sa McDo,
Easy maging best me. Gaya ni Rial, Tess, Cha at Eric, ikaw din. You can discover your best me at McDo. Learn lifelong skills when you join the McDonald's team today. Apply at the McDo PH Careers Facebook page or visit a store near you. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Kumusta na? Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Yan, pros mo yan, bro. Pros mo yan, te. Pray until something happens. Push. Yan. Pray until something happens. Mga tugang, diretso kita sa mga istorya. Second part. Ang iribanan nga ito mga tugang sa programa. Aramon natin kung pong aldaw na ininin Miyerkules. Sa mga devotees ni Mother of Perpetual Health. Don't forget to attend a mass and say your novena. May novena po mamaya. May misa. And i-air man po yan digdi sa DCGB. Para po duman sa mga may helang o mga day nakakamalugar na makalakaw, pasirin sa simbahan. And mamaya po mayroon po yan 5:15 in the afternoon yung simula ng misa at saka diretso novena yan, okay? Bueno, mga tugang, diretso kita sa mga istorya na to. Digdi po ito yung programa ko niyan po na pagkaaga. And duman sa mga kababayan niya to, may mga kita may mga dapat po sigurong ariglaron man ang mga pulisya kang gobyerno, pakusugon niya na public-private partnership, ha? Yan baga yung kontrata o kasunduan between pribadong entity at saka kang gobyerno para ma-carry out mga tugang ang mga programa. Siguro yan ang pakusugon, lalong-lalo ng mga tugang sa aspeto kan sa tuyang mga trainings kan mga farmers, di ba? Instead na i-channel ta sa mga entity kang gobyerno, baka pwede na gibuanin pa agyan programa kung walang batas, magpasar ng batas para yung mga learning site for agriculture, yung mga private na nagbabayad ng buwis, nagkukuha ng permit to legally makapag-operate, makaparticipate yan sa programa and mas mabuhay yung ekonomiya. And then definitely, babalik din po yan mga tugang sa gobyerno yung perang ginagastos dyan. Buhay po ang ekonomiya. Yan ang mga hinanakit actually ang mga paraumata. Kan sa tuyang mga kaparmers, di ba? Na may mga patraining ngaya dahil lamang kami ngaya i-adi. Di ba? Bawa kang TESDA, asin kanibata. Yan po kaya na, lalo kung pag-abot sa Coconut Farmers Industry Development Program, ang sa indang pondo, mga tugang aliduman baga sa Coco Levy, binaranga-banga kang 15 ahensya di gobyerno, including banks, para magpautob nin mga intervention sa mga paraumatan ninyo. So gabos na niya sa industriya kanyo, itas na si Sir Alimina nagtatanong ka kanyo, kundi basta ika nagtatrabaho mga tugang sa coconut industry, makikinabang ka dyan, basta rehistrado ka, duman po mga tugang sa Coconut Farmers Industry System, registry system. Kundi yan, medyo mga kulang, kadakol, sa totoo lang, kadakol po ng mga training sa dapat ituro dyan sa mga paraumata.
including pagtaon ng mga gamit sa mga paraniyog, di ba? Na sa ngunyan ano yan, ma-appreciate ninda ang pigapod niya to na Tree of Life, yung produkto ng mga hali po dyan na dahil magparalaom sana sa paglukad as in pagpabakal ng bilog na niyog because mas dakol pa, di ba? Mas dakol pang makukuha o sa sarong bilog na niyog sana, so sabaw pa sana may pakinabang ka na dyan. Kasi pabakal mong bilog kung ano sana yan, may pakinabang ka digdi sa sa sarong buhok na nyog. Halimbawa dahil pabinunutan, subunot, iguana pong pakinabang duman. Di ba? Pwede mong gamitin yan, mga tugang na kokopit. Di ba? Pwedeng gamitin mo na pang-harmonize sa daga. Nganing makahangos. Yung daga, asin maging, medium para ma-stack ang tubig dyan po sa daga. Pigahalo talaga yan. Diba? Bunot po na ito. Pigbabakal po yan, mahal yan. Diba? Pag naproseso na ang kokopit, medyo may kamahalan din. Pagkatapos, mga tugang, pwede mong ibo na lubid para magamit mo mga tugang na pang-depensa sa mga pagrasay ng daga. Yan, di ba? Tapos, subagol. Yung bagol, pwede mong uringon. Di ba? Yung uringon yan na halis sa baon ng nyog, yung coco charcoal, iba na ang sistema. Pigibo na yung arog ka mga pigibo mga tugang sa bantidong nasyon na naduman made. Halimbawa sa Vietnam, sa Korea, sa Indonesia, sa Japan, yan, nagagamit yung mga charcoal briquettes. Na ito baga ka ito, so mga uring ta, yan ay kag mo sa sako, pag yan sa transfer ka, nagkakarunot yan, dahil mo naman magamit. Pero ngunyan hindi na, it's different. Because of the technology, na nai-transfer mga tugang, yun ang dapat na ituro ng direkta dyan sa mga farmers ta, maski dyan na sila mag-training mismo sa laog mga tugang kasi ng mga pigtara naman. Magduruman sa mga teknisyan, magdarak yung mga gamit, ituro yan. As in, paggali, tawan nila ning ikipahe na pwedeng magamit. So, kung dapat ko na, bringing mga tugang, the programs of the government closer to the people. O, di ba? O, di ba? Uring pa sa uring ito, palitulo ng produkto, adwa ng produkto. Di ba? And yan, nabagol. Araw kang pigigibo sa masbate, pigibo rin ng mga ornamentals yan. Pang-display, gabos. Sa pagi kang craftsmanship naman na pwedeng ituro mga tugang ka mga naon dyan sa Bicol University, mga kapartners na yan. Di ba? Kadakol eh. Ano pa? Sulaman. Yan. Sulaman kanyog. Pag kinayod mo na ba yan, mga tugang, pwede mong gamiton pang gulay. Di ba? Pwede mong gamiton mga tugang na sweets, di ba? Yung santan, pampalaman sa tinapay. Pagkatapos, mga tugang, pwede mong makagibo ka dyan, mga tugang, ng coconut virgin oil. O pwede kang gumibo ng coconut oil na pwede mong ihalo, mga tugang, o kaya paggamit ng pamprito, kasing kadakol pang ibang mga gamit. Yan. Sumusapal, yung pagaan mo kanyog, pwede pa. Gibon mong arena, ihalo sa tinapay. Di ba? Arena. Pagkatapos, pwedeng ibahog. Gibon na sa feeds. So, kadakol yan, di ba? Marami ng produkto. O, di susabaw. Ayan. Susabaw, pwedeng gamito na energy drink. Tapos pwedeng gibuhon mga tugang na coco patis, coco tauyo, at saka coco, coco syrup, coco panimpla. Tamaskad na bagayan. Yan po tabi adi. Kadakol, sarang buko sa nakakadakol, kasi bawakal mong bilog. Yan. Yang taipuan sa nakan mga paraoma, turuan, kung paano, bagatapos, kung anong gamit ang gaipon, dahil ang dapat na tao. And diyan na mismo sa indang lugar, mga tugang magproseso, para dahil na halimbawa, nasa bulod na,
mababa ka pa, maraming hassle yan, di ba? So yun ang ano. Kaya duman sa mga kababayan, sana ma-reprograma yan ng mga programa sa agrikultura na talagang makakatabang ng gusto sa mga kababayan. Bako sana itong training, di ba? Dapat kung may training, may hands-on, plus may gamit na maitataw. Nganing may starting kit para makapuon sinda, makatrabaho sinda, makaalagwa sinda. Kasi hindi pong from the bandage of the soil. Sabi nga ni Kayan, di ba? Dakol po yan, mga tugang na kaipuhan na asikasuhon. Mga saradit, pero dakula po mga tugang magiging pakinabang. Pag gina-implementar po yan. Di ba? Duman sa mga kabarangay ta, mga tugang, kadakol na mga bagay na ano yan, dapat na asikasuhon kay Ponsa na talagang iprograma kay Maray. Kaya yan ang bintay kung ang mga namamayo sa mga agricultural department, mga agriculturist, sa kada lokal na gobyerno, yan may mga nanggaranang mga bagong alkalde, baka pwede. Ayusin nyo yung balangkas, mga tugang kan mga, mga municipal agriculture office, di ba? Hire some people na igo talagang aram. Tangani na pag nag-implementar yung mga programa, talagang swak na swak. Doon sa pangangaipo kan mga ka-farmers ta. Mga technicians na days na lilimok-limok dyan po sa laog kang kwarto, kan opisina, nauna mo bisyo, nagkakawat pala ng ML o kung ano pang games mga tugang sa computer. Let them go out. And interact with the farmers and engage them mga tugang into more fruitful na trabaho kasi na programa. Di ba? Tanganin din na sasayang sukwarta ng gobyerno, lapatan ng magaganigong programa. Di ba? Yan pa. Magluwas. Di ba? Tanganing maging arigladoan sa tuya pong kapalibutan. Alright. Hello kay Sir Ricky Dineros, manager. Yan. Kang ano yan, kan Abinson. Nakaantabay. Yan. Siringman, good morning pala kay Bonnie Banta. Happy birthday sa imo, Bonnie. Good morning and enjoy your day. Yan. Para naman sa mga kabarangay na to. And din sa kong pamangkin kay Nurin. Na Sirano. Good morning, tabi. Yan, okay. Duman ngaya sa ano yan. Takulong ngayang ugmangaon ngaya papamar. Yugununon mo ngaya na kan maaraman ngayang sigubrusal ngaya ang nanggana. Biyo ngayang magkakaoroso karsun silo ni Manay. Kang kasuryaw. Ang nangyari. Ano ka? Yan po tabi ari. Yan. Di. Duman sa mga kabarangay niya to. Tabi. Ari. Kita sana giboning mga programang talagang may dakulang tabang para po sa mga kababayan ta. Iya ba? Alright, okay. O din, duman po sa mga kababayan ta. Oy, good morning kay Kong Didi Cabredo. Kong Didi, good morning po tabi. Salamaton sa iwinalat mong ligasiya dyan sa pagturo sa mga ka-farmers ta, mga women farmers, to stand in their own feet, diba? Ma-involve sa pagtanom, pagatamang kandaga, pagatamang kapalibutan, tapos maging entrepreneur because of your intervention, of your advocacy na dapat magparaan sa antawo sa gobyerno, kundi turuan tangani pong makaanood na magtindog sa daring paa asin maging produktibo. Sana sa mga women farmers natin dyan, ipadagos po nindo yan na itinuro sa Indo, mga dugang ni Kong Didi. Dahil namatian naman po nindo kung ano ang epekto kan naukudan nindo, kan nakaiba nindo si Kong Didi. Di ba? Para sabi nga ni kaya ni makatuwang, di ba? Mahanapan ka mo ng mga pondo sa anarugan. Sana may pagpadagos ng diretso yan, di ba? Yun yung saro na pinag-empower, di ba? Yung empowerment sa mga kasaralitan. Inorganized into women planters and naulakitan sa mga agom ninda nagtaranom naman
And then yun, hinanapan ng programa, mga tugay, hinanapan ng pondo para maging entrepreneur. Kung sabihin, sa produkto ninda na tinanom, bako sa nasin ng farmer ko niyan, kundi naging entrepreneur sinda. Pag sinabi entrepreneur ka, so sarong raw material, ginibo mong saro pang produkto, as in iba pang produkto, mga byproducts pa, na nakatuwang ka para madagdagan ang produkto mo, ang kita mo, tapos nakatao ka pa ng hanap buhay sa iba. Mga entrepreneurs yan. Di ba? Yun. So produkto, na-enhance. Araw nga itong sumani. Ini nga yung maning ini, pwede mo nang ipabakal ng raw, papakilo mo, babakal mo na. Pero dahil, kadaglakaw-lakaw na si Kong Didi duman sa Baguio na. Iling itong coconut brittle. Ito bagang hinamisan na coconut na nakalaag sa plastic na garapon. O, tinuro niya mga tugang dyan sa ano. So para tanunin man ni dyan, mga tugang, nagpuproducer naman kay itong mga coconut brittles. Hindi lang yung raw na mani ang pigpapabakal nila sa merkado. O igwa naman sindang ibang mga produkto dyan. So sana maturoan pa sinda ng kadakol pa. May nagpipinat butter na garo. Di ba? Yan ang mga dapat mga tugang day sana mag-asa sa saro na kadala kaaraman kundi kadakol po mga dapat gibuon. Ayo. Mga farmers, huwag mawala ng pag-asa. Pahit sana kita. Kasi hindi magpundo sa pagtanom para walang gutom. Di ba? Sa pagtanom, walang gutom. Di ba? Tayo po yan ang satuya po ng mga kinagisnan. Ibalik natin yung dati. Huwag tayong magangad ng kagitna para hindi mawala ng sangsalop. Di ba? Dahil na ang pahit. Pagkatapos basta siyerto sigurado na talagang ang lalaogon po nindo, aram nindo. Yan po tabi yan nga ni speaking ganyan na mga kababayan tang mga may edad na ngaya. Day ngaya ko niyan, day ngaya ika mag-adal, kaya day ka mag-involve nga sa farming kung retire ka na. Dapat ngunyang pasa na bago ka mag-retire, mag-involve ka na dyan. Tanganing okay na. Yan. Alright. O bueno, mga tugang, oras na to. Alas 10:30 na po ng pag-aaga. Alas 11:30 na ng pag-aaga. We will be back. Kaiba pa po niya itong mga istorya. An oras hatod sa Indokang Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Red Horse Super, ang shot ng tropa. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nag-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Guys! Bakit ang sarap mag-shot ng Red Horse Super? Kasi bawat shot, kasama ang tropa. Red Horse Super, ang shot ng tropa. Pinalakas na tropa, pinasuper na Red Horse. Drink responsibly. Ayain ang tropa at subukan ang Red Horse Super. Bili na sa inyong suking tindahan. Drink responsibly. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang ng mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline / modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang
piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered Junior High School, Grade 7 to Grade 10, Senior High School, Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piudaran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa Kape asin Baretang Agraryo. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardela. Alright, mga tugang, oy, hindi po pala ngayon ang second immunization summit. Ha? Diyan po sa Vela Hotel, sa Barriada sa Gugun, Legazpi City. Yeah. Para sa iyan po sa padagos na kampanya kan Department of Health, ay nag-advokasya na pakusugon ang bakuna sa maniba-ibang mga kahilangan mga tugang para makalikay kita. Sige po, tawi. Padagos yan. And siguro sa mga susunod na mga oras, magkakikita ng mga report sa mga pag-iriba may kinaraman dyan kung ano pa na nangyayari na. Ha? Alright. Mga tugang, naman po sa mga kababayan na may hapotig di Papa Mar. After ngayakan local and national election, sabi ngaya, barangay naman. Kung susundan tapos sa kalendaryo, mga tugang kang COMELEC, totoo yan na huna-huna mo. Ito yan na pinagsasabi mo. May naka-schedule talaga na barangay and SK election ngunyan pong Disyembre 2025. Base yan mga tugang sa kalendaryo kang COMELEC and base man yan duman sa mga naging kasuguan kang Korte Suprema. Ayo. Kaya lang, sa parte kang COMELEC, hanggat dainin, sabi nga ni kayang pagbabago na minapugol sa sainda, mapreparar sinda, kaya ngunyan may nagluluwas na po mga tugan na kalendaryo, manunungod dyan. In accordance with resolution number 11132 na pirmado mga tugang ni Chairman George Serwin Garcia.
preparasyon mga tugang, release kang calendar of activities para po sa paabuto na barangay and sangguniang kabataan elections na ni-schedule mga tugang bispiras kang birthday ko. Nangyari na. December 1, 2025. Yan po ang schedule base sa kalendaryo kang COMELEC. Dito man kayo mababaso ng COMELEC, although igwapunin na ipasar sa Kamara de Representantes na minapaoktaba kan eleksyon. Asin tigbago ninda so termino kan mga mga opisyal. Sa Kamara de Representantes, ang sa indang kamawutan is 6 years ang magiging termino. Mga tugang, kang mga magtuturukaw na barangay official as in SK. Sa Senado may counterpart, pero iba yung termino. 4 years naman sa inda. So, sabi yun, iba yung eleksyon para sa Senado na pigpropunir 2027 sa inda. Sa Senado, sa Kamara, 2029. Ayan. Yan ang mga pagbabago. And sabi ka Malacanang is also in favor mga tugang of 6 years na termino ka mga barangay official, tabitin daan 3 years. Okay. Pero, dahil pa man po yan nakakaabot sa opisina kang presidente, tamauron pa sa bicameral conference committee, pagbiltanan nila sa sesyon. Paplansaw nila yan ang pagkakaiba. Bago man isumitir sa presidente. So, haramon tayan, abangan tayo kung ano mangyayari dyan. Pero sabi ka niba, even si Senate President Jesus Cordero, nagpahid siya sa press conference, definitely ngayon, may postponement. May postponement ngayon. Hindi even keto, si Congressman Jill, kanako Bicol, naka-interview ko, yan din ang sa iyang sinabi. Because yun nga ni, may naipasar mga tugang na magkaibang version, pag-urunan sa bicameral, para ma-postpone sa election. Pero, mga tugang, ang termino pag-urunan ngayon. Hindi yun balikan da itong iniluwaskan komisyon, kang COMELEC, kang full body na resolusyon, manungod mga tugang sa kalendaryo na susundan para po sa barangay election. Ang filing kan COC is October 1 to 7, 2025. And then yung election period, mga tugang, kakaiba ini kaysa sa local and national election. Ang election period in the 7 aldaw sana. Yung campaign period, November 20 to 29, 2025. An election day, December 1, 2025. 7 a.m. to 3 p.m. Ayan, okay? Ayan po. Election period is October 27 to 31, November 20 to 29 ang campaign period. Kan barangay and SK election. So hanggat day po na naipipirma ng presidente na naibaba na ngaya postpone ng eleksyon, iyo po niyan magpapadagos, nagpipreparar na mga mga kababayan ta. So iba, dahil ba ngayang problema, kung mag-eleksyon, maringay ta makapaingalo na. So iba man, dapat ngaya ta, dahil ko pa napapadagos sa kuya ng mga proyekto na dapat gusto kong ipautob ngaya sa barangay ko, bitin pa. Yan nailing kan mga congressmen, kasi mga senador na garo ngaya bako man tama, dapat mga 3 years hindi mag-survey. Di nag-eleksyon pa sa ngaya kan 2023, nga ngaya ta ma-eleksyon na, dapat ba nga tulong taon, kundi base duman sa order niyang kan Supreme Court, because ang sabi kan Supreme Court na nagamit na, so inot, natapos na ito. Kaya, yun lang yun, ipapadagos na kawasan nga, para papostpone din doon ang eleksyon.
di naapektaran lugod niya yan. Basta yun nga mangyayari, dapat ang eleksyon nga 2025. Ang iyan na daw. Di alat-alat na lang po yan. Sa nagapot mo tabi, yan po ang sakuyang kasimbagan sa kaunting kaaraman ni Papa Mar. Base po yan sa mga datos na yaon sa kuya, nakapot ko mga tugang hali sa Comelec. Alright. Bueno, dugaan ng istorya. Alin po yan sa luwas. Angel Mustasa na sa linya. Angel, good morning. Please come in. Maray na pagka-udto, Sir Mar, maray na pagka-udto po sa yung mga paraan tabay. Sa mga dagdag nga pareta, gabos na probinsya sa Bicol Region, ang dai nakaabot sa ifigtalaan na numero kan mga aki na nasa dapat 95% na dapat fully immunized o kumpletong nababakunahan kan mga bakuna na dapat nilang ma-recipe sa primerong dosing bulan o 1 year old. May magabat na rason yan o inugakan? Anong sabi kang DOH kaya? Ini datos na itigharas ni Dr. Desiree Breseño, ang Regional Immunization Program Manager sa nagpapadagos na Second Bicol Immunization Summit kan ahensya mo niya na pagkaaldaw sa digdi sa Sarong Hotel sa Legazpi City. Kung sa pag sinabi nila Sir Mar na fully immunized child, dapat daan naka-receive ini kan 1 dose kan BCG o itong so after baga Sir Mar ipangaki pigwa bakuna ini. Tulong doses kan pentavalent vaccine, tulong doses kan OPV, and then duang doses naman kan MCV bago makalihis na mag 1 year old. Sabi ni Sir Mar, nagbabaada ang turnout kan mga aking nabakunahan sa Bicol Region, and basado sa indang datos, 47.84 lang kaini ang nairehistro kan 2024, 57.06 ang nabakunahan sa probinsya kan Albay, 37.69% sa Camarines Norte, 39.46% sa Camarines Sur. Ang Catanduanes iyon pinakahalangkaw na may 66.62%, ang Masbate may 49%, 54.97% sa Sorsogon, and then ang Naga City igwanin 49.08%. Ang mga challenges na nakahampang ka na DOH dahil ni Sir Mar sa hababang vaccine supply, and then itong logistics, and then itong figures sa sarayan o cold chain. Sabi pa digdi, igwanin kakulangan sa operational support sa mga supply chain, and then itong irregular na supply and availability kan mga kaipuhan na vaccine. Paano ka mananggad, Sir Mar, mabakuna kung wala nin bakunang gagamiton? Yun, no. Yan. Particularly sa ano yan? Mga local government units? Opo. Sa kaibanan pa digdi, Sir Mar, sa problema o nakaulang itong irregular na vaccination session and then mga outreach activities, poor access sa healthcare services, particular na itong sa mga hararayong lugar, and then kadaklan daan sa mga lokal na gobyerno, Sir Mar, wala ni na available, wala ni itigbuson na ordinansa o resolusyon na minasuporta sa National Immunization Program implementation sa mga maniba-ibang munisipyo at syudad digdi po sa Bicol Region. And then may mga pagkakataon man na nakaka-apektar da po, Sir Mar, ang social and cultural barriers. O ito baga pong mga pagtubod kan maniba-ibang relihiyon as in grupo, and then itong late submission kana mga report. Ano yan? Kasabay pa dyan pagkatakot? Na daradara ka mo kahit epekto kang dimbak siya? Opo. Kaibahan iyan na digdi, Sir Mar, sa challenges and barriers sa pigsasabi ni Dr. Breseño. Dahilan kay ni Sir Mar, ang gigibuko nita, igwasin na mga itiglatag na mga paagi, tanganing masimbagan, mapalangkaw itong numero kan mga nababakunahan. Kaibahan na itong susiglalan, Sir, po bagangunan, Sir Mar, na purok kalusugan kung saan ang mga serbisyo serbisyong pang-medical kan Department of Health at the same time itong mga LGUs tigdadarado man sa mga buro barangay.
Kaibahan pa digdi itong syempre, pagpapahiwas, pagpapararom sa kaaraman kan mga magurang, manungod digdi sa mga bakunang ini na dapat daaday man dapat na mahadit ang mga magurang dahilan sa halawig na panahon and then proseso ang agihan sa ining mga vaksina ini and napatunayan na kung igwa kanin siring kaning mga bakunang ini, day man sa 100% mapipreventara na magkaigwanin helang pero ma-reduce so risk kan pagkakaigwanin malalang sitwasyon. Iyon, ang ano dyan, ang challenge talaga dyan, yung sarayan. Mm-mm. Lalong-lalo na kung ang mga bakuna, so ito bagang pig-chichil o pig-freeze, Opo. wara kita kaan. Tayo ang baga kadaklan na imported an, tadi Kung ako igwa makita man digding virology center na nagigibo ng bakuna. Opo, Sir Mar. Kung may sarayan man, duman nga sana sa Manila, paano pag-abot sa probinsya? Lalo na kung ang probinsya na bultahe pa kang kuryente, kung Yan. iba man ki facility, problema man gararay. Electric pan nga ni ngayon minapurog-pudog day kayang paikuton, iyang pa daw na ano yan, na mas Okay. nakula motor kan. Ayan. Apo. Ngunyan, Sir Mar, yung second Bicol Immunization Summit, particular na tiga nagpaparticipar digdi, itong sa mga stakeholders, mga government agencies, organization and groups tanganing hagadon, itong susuporta na tabangan sinda. Pero ang good news man, Sir Mar, kasukan nakalihis bagang aldaw, itiglansar ninda itong school-based immunization and basta rin duman sa datos kan 2024 medyo huro halang kauman niya so na-achieve kan Bicol Region kung sa 81% ang nabakunahan na estudyante sa grade 1, 64% sa grade 7, 74.77% para naman duman sa mga babaeng nasa grade 4. Yeah, pero ako duman ako sa sarayan eh. Kasi kung naramdaman mo, ka mga nakaagi, talagang inuidali kan mga kababayan tang mga bakunador. Ang pagbakuna, tama i-expire na. Sabi, naloy na duman sa Manila na naka-stock, na man napapadaradig dito, dahil nga ning sarayan. Oo, kaya Ito dito abot naman digdi. nakaigwanin shortage dito Yeah. sa Bicol Region, tawara nin sa sarayan. Lamat limitado sa sarayan digdi, mabuhay yung umabot ma-expire na ngayon, dali na yung kabaw. Bakunahan tanay na yun. Kaya ito nagpara massive vaccination sinda. Apo, Sir Mar. Ay, nako. Sana yan na summit na yan. Magkagaling mas konkreto at yung positibo mga magiging action dyan sa mga challenges na yan na sendang pigpresentar. At hindi mauwi lang sa Nagruluha kwento. nga ni Sir Mar si Dr. Briseño habang 60% sa init pa. Dahil man nga kami nagkulang sa effort. Oo. Yun nga lang, hababa talaga ang turnout. Yan. Idulok din na yan duman sa mga kunyan. Mga mabuot ang mga national conduits. Yeah, mga congressmen na iba pa na may influensya sa taas. Nakapag-ibong nindra ko lang mga buildings, siyam pa na mga kunyan din may pabugtak. Apo. Nakaipuan na mariiyan para sa salud ka mga kababayan ta. Baka pwedeng gumibusin na ning paagi dyan. Apo, Sir Mar. Kung may nagdadangog tabi, pakilista na sa sendong programa para pagtukunin do iyan nilaban sa mga budget. Apo. Ayan, okay. So, yan, Sir Mar, ang mga pangyayari mandigdi sa Second Bicol Immunization Summit with Kuya Boy, Angel Mostaza, DC Jubilin. Thank you very much, Angel and Boy. Diyan po mga tugang sa pagtugay dyan sa, nabanggit ko sa bago yan, mga tugang na Immunization Summit. Second Bicol Immunization Summit. Pinagigibon niyan dyan sa Vela Hotel, yung bagong hotel dyan sa Bariadam, Pangkang Barangay Hall. Kan gugun, yaon po dyan sa malapit lang. Okay? Bueno, good morning kay Mark J. Sanchez, yung idol kong kabataang farmer. At saka dyan po sa San Agustin, Libon, sa ASJ Farm. Yan. Sila man si Bing Benbores, good morning ya Papa Mar. Alright, yan po tabi, mga kabarangay sa tuyan Sana nga mag-ibaning yan. Yan ang talagang mga challenges na kadakol. Actually, yung mga storage na ang problema ta. Maski baga sa mga mga produktong agrikultural, yan ang pinakang major reasons why halangkaw talagang ubos-ubos ang pahit. Dahil nasa sarayan na ngayon, ma-schedule mo kung ano naman iluluwas. Yeah. Pagkatapos, doon lang sila sa Manila, mga igosaw, iba pa mga lugar igwa. Ngayon po sa storage man, yan sarayan man ka mga bakuna, yan pa, dapat yan na talagang pakusugunta.
Before we aim for mas salangkaw, mga tugang na pag-service sa salud, yun yung mga basic garo, isatisfy tang tunay. Di ba? At medyo may pagkukulang. May mga pagkukulang talaga. So, dapat mariparuan yan. Di ba? Pero yan ang pigsabit, na kunyan, interconnection yan, agrikultura, yung salud, infrastruktura, turismo, asin iba pa. Yan ang mga, kunyan, kaipuhan ng mga dagdagan po ng mga atensyon yan, tangani pong maging ariglado kita gabos. Serious eh. Ayan, okay. Duman sa mga, ano yan, mga kababayan ta, di ba? Padagos yan, pag-susulong kan mga kababayan tang maging mariray man lamang ang buhay ta, pati na kan sa tuya pong salod. Di ba? Alright, sino ba nandyan? Si Chief Jim. Pasira natin yan po sa 3rd District. Kumusta mga pangyayari po dyan? Marami na si Chief Jim tayo gawa na yung bagong autong pula. Pula dayong pati ang auto ni Chief Jim. Rugi o na maray. Chief Jim, good morning. Please come in. Sa kahaloy-haloying panahon, nakabakalma. Ikaw na ang pinakatunay na nakabakal talaga. Styling kong mga binarakal, mga Durabox mo na cellphone, ikaw to. Ibang klase. May sa diri pa akong driver. Yan, driver pang kasama. Gaganunan man. Tapos pinugtakan ka pa mobile communication equipment, lalong nagawin ako ng marami. Mr. Raulin Marie Sacalio. So magagumpa na grabe pagkasikaso. Yun ang pinagsasabi ko sa imo na Kain kapag PBE na. Ibang magmahal. Ang PYZ. Yeah. Basta radyo, PYZ. Yeah. Basta radyo, PBN. Yeah. Doon malagkagawa kitang kotse. Basta radyo, GB. Ura pa nga ni plate number. Dahil pang plate number, bago mo. Sabi nga ni kan kaya, ayos nga si Papa Jim, nagdudugo-dugo pa ngayon. Nagdudugo-dugo. Dapat pirming eleksyon, masunod na eleksyon, mas dakula na yun eh. Sa mga dagdag niya itong barita, tabi, Director Ma, rank 9, kanakaging taon sa palarong pambansa, kanakaging taon ang Team Bicol, Region 5, ngunya nagrarani na naman sa liwat ang palarong pambansa na venue duman sa Lawag City, Ilocos na schedule Mayo 24 sundo Mayo 31 sarong simana man. Sarong simana. Ngunya na pagkaaga na timpuhan niya to si Mr. Ernie Barangel ang City Deputy Sports Coordinator digdi sa Ligao City, digdi sa opisina ni Mayor elect Nando Gonzales kung saan nasa pag-finalize na sinda ang DepEd, may kinaraman sa mga suporta, financial support as in iba pa kan lokal na gobyerno kung saan pasalamat nun si Mr. Ernie Barangel sa lokal na gobyerno dahil sa all-out support and LGU all provided and gabos na mga pangangaipo pag-abot sa mga atleta. 20 atleta ini tabi Director Mar nakabilang sa Team Bicol and the last year sa Roan Ligao City sa rank 9 nakabilang ang Ligao nakadakol nin na partisipasyon na nakuha niya mga gold na medalya. Ngunyan kabilang naman ang Ligao City sa team kan Region 5 na makikipagpukpukan sa mga kawat, arog kan rhythmic gymnastics, arnes, tennis, badminton, dance sports as in iba pa. Basado kay Mr. Barangel ang tugon sa sainda kan regional director kan DepEd dig sa Region 5 na sikasuhon ang concentration training nindang mga sports officials pag-abot sa mga pag-ensayo kan mga atleta tanganing maski por paano makapag-uli nin mga medalya, mga bulawan na mga atleta niya to kaya sa ngunyan talagang tiga tututukan ini
ni City Deputy Sports Coordinator Mr. Ernie Barangel. Danguguntan sa iyang Pero nagpuuna gym so kunya no, nagpuuna so biliting kay mga atleta. ayun na, nasa concentration training na sila. Yun. Sa iba-ibang pasilidades digdi sa syudad Canligan. Yeah, Danguguntan entrevista niya to kay Mr. Ernie Barangel. We are ranked 9th overall in the Kalarong Pambansa, and Ligao is one among those division na nag-contribute ng gold medal sa team Bicol. Okay, so anong possibility na pagbalik darataan ng mga gold o kaya ba mga kapanggalan? We are working very hard, the coaches, the trainers, and the athletes na mag-uwi po ng medalyang ginto sa larangan na armies, sa aerogymnastics, sa tennis, repetitive gymnastics din po. Yan ang ating pinaghihiling na at saka dance sport na magtatao sa tuya ng medalya sa upcoming 2025. Sa mga in the strategies and routines that we are doing, and also I'd like to take this opportunity na nagtatabang sa ating delegation, especially minti po sa tuyang magpagpayaba na Mayor Honorable Fernando Gonzales, our Vice Mayor, and miyembro ng Sangguniang Panglungsod ng Ligao, and also our School Division Superintendent Dr. Limpedi Cuemo, and our Assistant School Division Superintendent Sir Mel Tongso, and sa kapos po ng mga coaches, trainers, and at mga stakeholders na kasararo para tabangan ang satuyang 20 athletes na yan tabian na Deputy Sports Coordinator Canligao City Mr. Ernie Barangel, 20 atleta initabi na Director Marnasen ng pinag-susupervisaran and nagalaom na makakatukdolman mga ini ni na mga medalya asin makakontribute na makaangat ali sa rank 9 o tumaas lamang kita sa ranking sa nagraraning palarong pambansa Mayo 24 sundo Mayo 31 ngonya na taon. Iyo, naha. Yan tabi Director Mar, mga dagdag na impormasyon Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you very much, Chief Jim. Tugang yan po sa tuya mga rangkada kan impormasyon po dyan sa 3rd District. Okay, congratulations po tabi and good luck sa tuya po ng mga atleta. Pati na sa mga coaches and trainers para po dyan sa concentration camp po niya na Pigigibo, mga tugang training. Concentration training para po sa mga atleta para maihanda sa matinding laban mga tugang dumampo sa sa Alawag City, sa Ilocos Norte. Alawig yan. And prepare yourself mga tugang para sa matinding init duman sa lugar na ito. Ayan, good luck po sa mga atleta. Hopefully umangat ang inyong ranking from 9, malay nyo number 1 kayo. Kung hindi man, ay di at least umangat tabi mga tugang sa pangsyam. At pangsyam na kan last year, pwedeng umangat pa. I-pray natin yan and then nasa performance po yan ka mga atleta ta. And then yan pa, saro pa yan na dapat na ayos ikasuon ng mga programa mo dyan sa mga atleta ta na dapat hindi lang pag mayroong mga torneo saka kita ma-practice. Dapat all year round. I really want mga tugang yung alangkaw na ranking sa mga torneo ini. Tendo ka boss, mga tugang sa pagarang kabilog na tropa. Ako po si Marty Lada ang iba. Thank you for keeping us company. Pangalan po kan sa mga kaibanan sa Lado Technical. Kasin kan mga pag-river sa news team, sa newsroom. Salamatan po maray, abangan na po ang masunod. Ang Bareta alas 12. Pag-river niya to dyan si Sir Bert Nunez at saka si Ma'am Gina Ritter Lee. In just a short while. Bye-bye! It'll rain outside.